Дуьнен букъ тӀехь эхарт тӀевирзина валар чохь волчу хенахь стигалара маликаш ма дуьсу, малх санна яхьаш йолуш, кӀай хаза яхьаш йолуш. معهن كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة حتى يجلسوا منه مد البصر. И лай са ийзош волчу хенахь и маликаш ялсаман чуьра марчо а дохьуш, дукха кӀеда, аьхна марчо, кӀади а дохьуш, оцу ялсаман чуьра хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а йохьуш, маликаш ма дуьсу оцу лайн герга охьа ма ховшийша, бӀаьрго ма лоцу. ثم يجيء ملك الموت عليه السلام, тӀаккха са оьцу малик догӀу, حتى يجلس عند رأسه, оцу лай коьрте охьа ма хуу иза. فيقول, цо олу: أيتها النفس الطيبة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. ХӀай цӀена долуш долу, хӀай дика долуш долу са, хьо арадала. Дела хьайна реза а волуш, Дала хьайна гечдина а долуш, арадала оцу дегӀа чуьра. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. ПхьегӀан чуьра охьадуттуш долу, хи чуьра охьаболуш болу тӀадам санна атта арадер ма ду оцу лайн чуьра са. فيأخذها فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلونها في ذلك الكفن. Оцу дегӀа чуьра хьадаьллачул тӀаьхьа керахь латтар дукха ца латтош, сиха оцу ялсаман чуьра деана долуш долу марчо юкъа ма хьарчадо цара иза. وفي ذلك الحنوط, оцу хаза хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна юкъа ма хьарчадо цара иза. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. Оцу хаза хьожа йогӀу ялсаман чуьра хьаеана йолуш йолу, оцунна хьаетталуш хьожа муха ю аьлча, хӀокху дуьнен чохь уггар хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьагулйича, оцул хаза хьожа йогӀуш хӀума ма ю иза. قال, элчано элира: فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة. ХӀора малайкаш, хӀора стигала тӀе АллахӀ Дала шен болх дӀабелла дӀахӀиттийна малайкаш ду аьлла. И малайкаш цуьнан са а эцна хьаладуьйлуш оцу стигала тӀе хьалакхаьчча ма ца довла. إلا قالوا, оцу малайкаша аьллий бен: ما هذا الروح الطيب؟ Ма цӀена са ду хӀара, хӀара хӀун са ду ахь дохьуш дерг? فيقولون, цара олу: فلان ابن فلان بأحسن أسماء التي كانوا يسمونه به في الدنيا. Дуьнен чохь цуьнан йоккхуш хилла йолу уггар хаза цӀерца цӀе а йоккхуш, хьенех кӀентан хьенех са ду хӀара бохуш, ينتهوا بها إلى السماء الدنيا, тӀаккха вай латтана тӀехула йолуш йолу стигала хьалакхочу уьш, فيستفتحون له فيفتح لهم. Оцу цуьнан са эцна доьлхуш долу малайкаш олу: хьаелла хӀокхунна стигала неӀарш, олий, цара цунна неӀарш хьайоьллу. فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها. ХӀора стигала тӀехӀоттийна долуш долу малайкаш тӀаьхьа а дозуш, вукху стигала тӀе царна тӀаьхьа а хуьттуш, оцу са хьалахьочу хенахь цунна тӀаьхьа ма доьлху и малайкаш. حتى ينتهى بها إلى السماء السابعة. ВорхӀалгӀа стигала латта, оцу ворхӀалгӀа стигала тӀе кхаччалц и са хьала ма хьо цара. فيقول الله عز وجل, АллахӀ Дала олу тӀаккха оцу малайкашка: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Оцу аша хьадеана долуш долу, цӀена са долуш долу, дуьнен чохь ша реза а вина, шена дуьхьал деана долуш долу оцу цӀена са, оцу стеган тептар, ша шена герга бина хилла болуш болу, дуьнен чохь ша реза а вина, ша реза а волуш, дӀакхелхина хилла болуш болу лай магӀарехь охьадилла цуьнан тептар. Церан магӀарехь дӀаязъе цуьнан цӀе, олий. وأعيدوه إلى الأرض. Лаьтта тӀе охьахьо и са хӀинца, олий. فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. Оцу лаьттах кхолла а кхоьллина ша уьш. Оцу лаьттах дӀа а боьхкина ша уьш. Оцу лаьттара юха хьалагӀоттор бу ша уьш, и лайш, и са юханехьа цунна чу хьо, олий. فتعاد روحه في جسده. ТӀаккха и са юханехьа оцу лай дегӀа чу дуьгур ду.